Gua dari dulu gua begini, kagak berubah-ubah. Kapan gua jadi kaya ya? Dari zaman hidup udah gigit besi sampai sekarang kagak kelar-kelar hidup gua. Begini baik. Siapa itu enak amat pagi-pagi udah pegangan tangan. Gue boro-boro kayak begitu. Perasaan gue kenal kayak si Angga. Coba lah dulu ah. Lah iya cuma si Angga, buset sama siapa itu. Perasaan lakinya ganteng banget. Yang ini kayak talenan warteg modelnya. Ada si Petong ini. Enak nih kalau gue ajak gosip. Tong, Tong, sini lu. Sini. Apa, Di? Oh, sini lu. Ada apa, Di? Bergosip. Ya, paling ada demen asa ketemu lu aja gosip. Ya lu percaya aja sama gue, ini mah parah banget gosipnya. Ya bohongnya aja gue percaya, apalagi benernya. Lu mau ngapain itu? Gue mau mancing. Jangan mancing dulu lu. Tadi gue mekar lu. Emang kerupuk udang? Ada apa? Si gue bilangin ya. Si Angga tadi gue liat pergi sama cowok. Si Angga mana? Si Angga baru kemarin kawin. Oh, terus? Tuh gue gak kenal lakiannya dah. Di mana? Barusan nih lewat? Iya ke danau. Itu lakinya kali? Bukan. Orang modelnya kayak kerupuk seblak sih. Buset, lender. Iya. Udah, gimana kalau kita satronin aja dulu? Ya ayo, tapi mending kita lapor RT dulu nih. Nggak boleh kalau begitu. Ayo deh siap. Ayo, ayo, ganti baju. Siap. RT. Ya. Mau ke rumah si Adi. Ngapain? Mau minta sumbangan. Oh, beneran Pak RT. Bareng aja yuk. Ayo. Si Adi punya utang gak bayar-bayar. Berapa? Ya pokoknya banyak deh. Seleher kalau dibilangnya ya kan. Emang ada seleher? Ada, dikit lagi mati kan belum. Iya. Ini masalahnya kan ini udah bayar utang lama nggak boleh bayar. Ya udah tagih. Saya juga bingung nih orang kalau dipinta ya kan. Ya bingung pegangan. Ada pegangan. PT iya. Aja bilang PRT dah. Ini saya heran nih sama si Adi kalau ditagih utang ya kan. Iya. Nggak pernah ada di rumah. Emang kemana? Ya nggak tahu saya juga. Makanya saya kebenaran nih semalam mimpi ya kan. Iya. Mimpi. Nggak tahu dapat mujizat. Katanya saya mimpi si Adi di rumah hari ini. Oh ya udah kalau ada di rumah mah kita samperin. Udah mendingan sekarang aja sebarang yuk. Ya udah ayo. Saya penasaran tuh sama tuh orang. Kali aja ada. Iya mudah-mudahan aja ada. Makanya ayo kita bareng aja dah yuk. Yuk. Kita sekarang tagihin bang. Si Adi lama banget. Tadi mau nyatron ganti baju lama. Dek, lama amat sih lo ngedan. Tunggu bentar. Sabar kali Tong, gue juga rapi-rapi dulu. Berisik banget lu ah. Wajar kali gue perawan. Perawan. Lihat body lo, kayak kendi bocor. Assalamualaikum. Tuh PRT. Waalaikumsalam PRT. Berdua ada. Mana? Ada PRT, saya di belakang. Gue tadi udah lama lu, mau punya utang nggak bayar-bayar. Utang panci sama langsung udah zaman kita gitu besi. Udah ya. Sama nih utang kompor. Ya elah Pak Bos, Bos. Kompor udah mulai beduk begitu ada bocor. Kompor kali. Gua tikus. PRT, dua-duaan kemari, ada apa ya? Enggak, ini saya mau minta sumbangan. Buat nguruk danau. Emang apa ke danau diuruk? Kan tempat saya mancing. RT, nggak tahu apa. Kan udah macam-macam. Tega amat. Danau diuruk. Saya mandi di mana kalau danau diuruk? Sumur setapak. Jadi begini PRT, ini saya si Adi tadi ngomong. Bener PRT. Katanya si Angga dibawa orang lain. Tadi ngeroyokin di ke danau. Yang bener lu, apa nggak salah lihat? Bener PRT, nih si Adi tanya, saya mah dari si Adi taunya. Bener Pak RT, saya nggak bakal bohong. Kalau Pak RT nggak percaya, dengerin saya. Udah kita ke dalam dulu dah. Ayo udah, ayo sembari ngopi. Ayo. Coba lu ceritain yang tadi diomongin di luar. Bener Pak RT, tadi saya nyapu pagi-pagi, lihat si Angga di bawah sama orang. Nggak tahu itu cowok siapa, Pak RT kenal? Nggak kenal saya juga. Makanya. Yang bener itu si Angga, nggak salah lihat. Udah Pak RT, kalau biar begini mah biar jelas. Kita parahin si Angga aja. Ini saya mau mancing jadi kagak mancing ini. Assalamualaikum. Lah, itu siapa itu? Coba buka, Di. Makanya si Angga kayak itu. Lah, ini si Angga. Coba masuk, masuk, masuk. Kebetulan nih ada orangnya. Yuk. Ada apa ini rame-rame? Iya ini, mau ngapain sih? Oh, ini orangnya. Iya, Pak RT. Duduk, duduk, duduk. Duduk, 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 duduk. Udah, Di. Lu ceritain sekarang. Ini mumpung ada si Angga. Emang ada apa sih ngomongin saya? Ya, lu ngaku dah yang bener. Tadi gue lu ke danau selingkuh 5 orang. Di, gue mah ke danau juga minta anterin sama si Madun. Gue pengen lagi nyari rujak bebek. Bener lo, gak bohong. Bener, ngapain gue bohong? Bener lo, nggak ngapa-ngapain di danau. Buset, ngapain gua bohong? Tuh kan, gue bilang apa? Lu mah gosip mulu sih. Ya bukan gitu, kan gue taunya nih orang pergi berdua. Kan gue gak kenal sama lakinya. Lu sekali-sekali jangan ngomongin orang apa, ntar bibir lu lancip. Iya, pensil kali gue. Niko, gimana kok kalau udah begini? Tapi saya mah percaya sih, emang dia mah kan kerjanya malam terus. Tuh kan, denger Pak RT, gue gak bohong. Pak RT. Kata tetangganya ya kan, ini orang emangnya kerja malam terus. Nah, suka nolong ayam. Dengerin tuh Pak RT, makanya saya tuh bos. Percaya aja sih kalau emang dia selingkuh sama si Angga. Tuh, gimana Pak RT? Ayam. Pak RT. Pak RT, ayo ngomong. Ini tengahin bagaimana ceritanya ini, tuh. Semua mancing kagak mancing. Pokoknya Pak RT udah kita paling bener, dia anak selingkuh berdua. Pak RT, saya mah sama si Madun juga minta anterin. Karena ada si Madun, saya minta anterin ke danau beli rujak bebek. Emang si Madun siapanya Angga? Lah, gua ponakannya si Angga. Emang kenapa? Oh, ponakannya. Ponakannya Pak RT. Gimana sih tadi? Tuh, saya bilang juga apa, Teh? Ini bocah mulutnya tajam, buat ngupas mangga juga bisa. Coba gimana nih? Ini juga main gosip aja, makanya jangan asal gosip aja. Emang Pak RT dia mah kamu ini. Pak RT, ini kebiasaan tukang gosipin orang. Mau kemana lo? Mulus RT, kita mulus. Gara-gara lu gua nggak bisa mancing.